16 23 අද අපි කතා කරන්නේ ශාඛා ගිණුම්. ශාඛා ගිණුම් කියන්නේ ඊටාම වැදගත් මාතෘකාවක්. ඒ වගේම අලුත් මාතෘකාවක් ඕගලන්ට. ඕගොල්ලෝ මීට කලින් මේක ඉගෙනගෙන නැහැ. මොකද A level syllabus එකේ ශාඛා ගිණුම් නැහැ. ඕගොල්ලෝ professional courses කරනවා නම් ඒකේ මේ දැනගෙන ඉන්න පුළුවන්. නමුත් professional courses නොකරන අය, chartered වගේ දේවල් නොකරන අයට මේක දැනගන්න විදියක් නැහැ. ඒකින්ද මම ගොඩාක්ම කැමති මාතෘකාවක්. අපි ගොඩක් මම හිතන්නේ ගොඩක් දේවල් අපිට ඉගෙන ගන්න තියෙනවා. පුංචි දේවල් උනත් ගොඩාක් දේවල් ඉගෙන ගන්න තියෙනවා. එක පොඩි දෙයක් මගේ ඇරුණොත් හැමදේම මගේ ඇරෙනවා. ඒක නිසා ඔයගොල්ලෝ හොඳට ඔය වෙන වැඩ කරන්නේ නැතුව වෙනදට වෙන වැඩ කර හිටියා නම් ඒව ඔක්කොම නතර කරලා මම මේක අප්ලෝඩ් කරන්න ලෙසන් එක ඉවර වුණාම එතකොට ඔයගලන්ට ඉගෙන ගන්න ඕන පොඩි මේකේ තියරිස් ගොඩක් වැඩි ගණන් හදනවට වැඩිය. ඒක නිසා හොඳට තියරි ගැන අහුම්කම් දෙන්න. The intended learning outcomes. At the end of this session, the student should be able to explain the meaning of branches, different types of branches, different account system of different branches. Prepare income statement based on decentralized system with different adjustments. Here, not income statement means not only here it is better to include not income statement, financial statements. So we ask extract from the income statement and the statement of financial position. මෙතන මේ lesson එකෙන් පස්සේ ඔයගලන්ට පුළුවන් වෙන්න ඕනේ ශාඛා කියන්නේ මොනවද කියලා හඳුන්වා දෙන්න. විවිධ වර්ගයේ ශාඛාවන් මොනවද කියලා හඳුන්වලා දෙන්න. ඒ විවිධ වර්ගානුව කොහොමද ගිණුම් ක්‍රමයන් තියෙන්නේ කියලා හඳුන්වලා දෙන්න. ඊට අමතරව විවිධ වූ ගැලපුම් එක්ක විමධ්‍යගත ක්‍රමයේ යටතේ මධ්‍යගත විමධ්‍යගත කියලා දෙකක් තියෙනවා. නමුත් ඔයගලන්ට තියෙන විමධ්‍යගත ක්‍රමය ඒ ක්‍රමයේ යටතේ මූල්‍ය ප්‍රකාශන පිළියෙල කරන්නේ කොහොමද කියලා පිළියෙල කරන්න පුළුවන්කම ලැබෙන්න ඕනේ. ඕක තමයි ඔයගොල්ලන්ගෙන් බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. එතකොට බලන්න කොටස් දෙකක් තියෙනවා. එකක් තමයි සම්පූර්ණයෙන්ම තියරි වලට කොටසයි. ඊළඟ කොටසේ තියෙන්නේ prepare financial statement based on the decentralized system with different adjustments. ගොඩාක් adjustments එනවා. ඒ adjustments කොහොමද මේවට ගලපන්නේ කියලා. Introduction. In order to market its product over a large geographical area and to have an effective and efficient retailing, a business is generally split in branches. Various divisions of business are located in different places, either in same town or different towns are known as branches. Those branches can be located within or outside the country. If it is inside the country, called as local branches. Outside the country, called as foreign branches. මොකද්ද මෙතන කියන්නේ? තමන්ගේ භූගෝලීය වපසරිය වැඩි කරගන්න යනකොට ඒ වගේම එහෙම නැත්නම් රිටේල් සේලින් ඒ කියන්නේ සිල්ලර වෙළඳාම වඩාත්ම කාර්යක්ෂමව හා ඵලදායකව කරගන්න මොකද්ද මේ ආයතන කරන්නේ? තමන්ගේ ව්‍යාපාරය පොඩි කොටස් වලට බෙදා ගන්නවා. ඒ branches කියලා ශාඛාවන් වලට බෙදා ගන්නවා කියලා කියනවා. උදාහරණයක් වශයෙන් අපි ගමු පෙරේරන් සන්ස් එක. පෙරේරන් සන්ස් එකේ හෙඩ් ඔෆිස් එක තියෙන්නේ කොළඹ. නමුත් මුළු කොළඹ පුරාම ඒගොල්ලන්ගේ පොඩි PNS ස්ටෝර්ස් තියෙනවා.
අපි ඒවට කියනවා branches කියලා. ඒ කොළඹ විතරක් නෙමෙයි දැන් අනුරාධපුරයේ දෙකක් තියෙනවා, මිහින්තලේ එකක් තියෙනවා, පොළොන්නරුවේ එකක් තියෙනවා, කුරුණෑගල තියෙනවා, දඹුල්ල තියෙනවා. හැම තැනම ඒගොල්ලන්ගේ ස්ටෝල්ස් හදගෙන යනවා. ඒවා අපි කියනවා ඒගොල්ලන්ගේ නිෂ්පාදනය විකුණා ගැනීම සඳහා පාවිච්චි කරන උපක්‍රමයක්. එතකොට අපි කියනවා ඒක එකම ටවුන් එක. ඒ කියන්නේ කොළඹ සහ කොළඹ ආවට වෙන්න පුළුවන් different towns. අනුරාධපුර, දඹුල්ල, කුරුණෑගල වෙන වෙන පළාත්වල වෙන්න පුළුවන්. ඒ විතරක් නෙමෙයි. මේ branches රට තුල වගේම පිට රටක් ඇති කරන්න පුළුවන්. BOC එක ගන්නකො. BOC එකේ head office එක කොළඹ තියෙනවා. හැම රට පුරාම branches තියෙනවා. ඊට අමතරව ඒගොල්ලන්ගේ ඒවා අපි local දේශීය ශාඛා කියනවා local branches. ඒ වගේම ඒවා ඒගොල්ලන්ගේ මාලදිවයින, දුබායි ඔය වගේ රටවල් කීපයකම ඉංග්ලන්ඩ් ශාඛාවන් තියෙනවා. එතකොට අපි ඒවට කියනවා විදේශීය ශාඛා කියලා. මම හිතන්නේ පැහැදිලි. Again I tell this definition introduction about branches. In order to market its product over large geographical area and to have an effective and efficient retailing, a business is generally split in branches. Various divisions of the business are located in different places, either in same town or in different town, are known as branches. Those branches can be located within or outside the country. If it is inside the country, called as local branches, and outside the country, called as foreign branches. I think this is very clear to you. Is it okay? Otherwise, we can't go further. මේක හරියට පැහැදිලිද? පැහැදිලි නම් තමයි අපිට ඉස්සරහට යන්න පුළුවන්. එහෙම නැති වුණොත් අපිට ප්‍රශ්නයක් වෙනවා ඉස්සරහට යෑමේ. Is it clear for you? Yes, madam. Yes, madam. Okay. Only 2 students answered. Yes, madam. Yes, Okay. yes, madam. Yes, Okay, madam. still we are in the first slide. From first slide, you have to have a proper understanding. Otherwise, this is a new subject, new thing. So you can't go to the library even. So you have only source here. Then this is the branches. So head office located in some places, branches are in other places else. So if it is in a country, within a country, we call this is as a local branches. If it is outside the country, we call them as a foreign branches. So here you do not have to study about the foreign branches. It is for only our accountancy and finance students. They have to learn it in next semester, not here. I think even not here, this semester they don't have branches. They have to learn branches next semester. At that time, they have to learn about local branches as well as foreign branches. So here you are lucky, you have to learn about local branches. Local branches means head office and branches locate inside the country. Wherever may be, even Jaffna, Kandy, Trincomalee, Anuradhapura, wherever. But those are located inside the country. A proper accounting system is to be adopted for recording business transaction in case of business having different branches. Several accounting methods are used in business which have branches. The business activities can be extended within a country as well as beyond or outside the boundaries of such country.
Accordingly, branches can be classified into two. Local branches, I mentioned you earlier, the business activities operate within the country. So we call them as a home branches as well as domestic branches. Foreign branches, the business activities operate beyond the country or outside the country. What it say? Proper accounting system is to be adapted for recording business transaction in case of business having different branches. If the company they have head office in separate place, branches in other place, there should be a proper accounting system to record those transactions. Several accounting methods are used in business which have transactions. There are different methods according to their implementation, based on their implementation. So business activities can be extended within a country as well as beyond the boundaries of such country. So as I mentioned earlier, those branches can be located within the country or outside the country. So we can identify two types of branches. Local branches, the business activities operate within the country, we call them as local branches. Home branches, domestic branches. Because I am giving these different names. If you may find a questions in different names, at that time you have to be able to realize those are the local branches. Even indicate the question domestic. Home branches likewise. Foreign branches, the business activities operate beyond the country. So it is not located inside the country. Those branches operate in outside the country. So those things you have in your mind. Objectives of branch accounting. So then what is the purpose of maintaining branch accounts? So I say there is a head office, there is a different branches. We have to maintain accounts. What's the purpose of maintaining those kind of accounts? ඇයි අපි accounts තියන්න ඕනේ? මෙහෙම branches තියෙනවා නම් ඒවට අදාළව අපි transactions වලට අදාළව ගිණුම් තියන්න ඕනේ. What are the reasons? Could you include your answer in chat box? It is new, all of you. You can think and enter. If it is wrong, no problem. This is the friendly discussion. ඇයි අපි මේ branches වල අපි කියමු parent sons එකේ කොළඹ තියෙනවා head office එක. අනුරාධපුරේ ශාඛාවක් තියෙනවා. මිහින්තලේ තියෙනවා. අනුරාධපුරේ දෙකක් තියෙනවා. එතන මේ එක එක ශාඛාවේ ගිණුම් තියන්න සිද්ධ වෙන්නේ ඇයි? Why we need to enter those transactions? Identifying separately. Okay, focus to this lecture. Then don't write in Sinhala in English. So if you train likewise in the examination also, you write likewise. So you will not get any marks for that section, okay? Branches වල දියුණුව මැන ගැනීමට හැකියවීම. Yes, very good. Okay.
Yeah, to understand clearly about the separate transaction and their effect in separate branches, occur not the same transaction every branch and every day. To get profitability separately and identify the growth of each branch. To balance the income and expenditure and giving check the success. Yes, very good. Identifying the branch expenses, assessed liabilities, income, and identify loss or profit and continue their work. Very good. For use at the head office, we can compare, get decision about branches. Okay. To identify the different transaction in each branch, එක එක branch වල මූල්‍ය තත්ත්වය දැන ගැනීමට සහ ඒවායේ සාර්ථකත්වය හඳුනා ගන්න. Yes. Gain a clear understanding of financial affairs of the business. Yes, very good. You know that. I don't know if it is a first time of your thinking, that is very good. If you learn somewhere else, no problem. So we will see what are the objectives of branches. To know the number of transactions, to know the number transaction occurred in branches, to find the nature of expenses incurred in the branch and its requirement, to know about the cash position of the branches, to know the inventory level at the branch, to know profit or loss of the branch, to evaluate the performance of staff at the branch, to calculate the commission amount payable to sales staff on making cash sales and recovering against credit sales, to control the activities of the branch, to find out the requirement of goods or cash for each branch, to provide concrete suggestions for improvement in the working of different branches, to compare the performance of one branch with that of another branch to make decision either keep or close. So you can identify there are many objectives of having branch accounts, keeping accounts in the branches. So what are they? To know the number of transactions occurred in the branch. ඒ ශාඛාවේ සිද්ධ වෙච්ච ගනුදෙනු ප්‍රමාණය දැනගන්න. මං හිතන්නේ අනුරාධපුරේ වෙන ප්‍රමාණය නෙමෙයි නිව් ටවුන් එකේ. නිව් ටවුන් එකේ ප්‍රමාණය නෙමෙයි මිහින්තලේ. මිහින්තලේ එක නෙමෙයි දම්බුල්ලේ තියෙන්නේ. එතකොට කුරුණෑගල බ්‍රාන්ච් එකේ වෙනයි. එතකොට number of transactions. Then find out the nature of expenses incurred in branch and its requirement. එතකොට nature of expenses incurred. ඒ branch එකේ ශාඛාවට අදාළව ඇතිවෙච්ච ගනුදෙනු මොනවද? මේ වියදම් මොනවද? සහ ඒ ශාඛාවේ අවශ්‍යතාවයන් මොනවද? එතකොට ඒ ප්‍රදේශය අනුව අවශ්‍යතාවයන් වෙනස් වෙන්න පුළුවන්. ඒ හදන ඒගොල්ලෝ නිෂ්පාදනය කරන ප්‍රොඩක්ෂන් එක වෙනස් වෙන්න පුළුවන්. අපි දන්නවා පොළොන්නරුවේ වගේ ටවුන් එකක ඉන්නේ මුස්ලිම් ජනතාව වැඩියෙන්. එතකොට ඒගොල්ලන්ට පාවිච්චි කරන්න බෑ මේ පෝක් ඌරු මස් නිෂ්පාදන. එතකොට ප්‍රොටෙක්ෂන් එකක් එන්න පුළුවන්. ඉතින් ඒකින්ද ඒ වගේ වපසරියත් එක්ක ඒගොල්ලන්ට හිතන්න වෙනවා. මේ ගමුව පැත්ත නම් මිනිස්සු පෝක් කනවා වැඩි. එතකොට තවත් පැත්තකට ගියොත් බීෆ් කන්න නැති වෙන්න පුළුවන්. එතකොට බීෆ් ප්‍රොඩක්ට්ස් හදලා වැඩක් නැහැ. සේල් වෙන්නේ නැහැ. ඊළඟට to know about the cash position of the branch. ඒ ශාඛාවට අවශ්‍ය වෙන මුදල් ප්‍රමාණය. Inventory level තොගය. ඒ ශාඛාවේ ලාභය හෝ පාඩුව දැනගන්න. ඊළඟට evaluate the performance of staff at the branch.
ඒකේ වැඩ කරන සේවකයන්ගේ කාර්යක්ෂමතාවය හොඳට වැඩ කරනවද, සේල්ස් වැඩි වෙනවද, එහෙම නැත්නම් ඔහි කම්මැලිකමට ඉන්නවද, ආවම මිනිස්සුම ගණන් ගන්නේ නැද්ද, ඒ වගේ දේවල් වලට. To calculate the commission amount payable to sales staff on making cash sales and recovering against credit sales. එතකොට කමිෂන් ගෙවනවා නම් තමන්ගේ විකුණුම් කාර්ය මණ්ඩලයට අත්පිට විකුණුම් සහ ණයට විකුණුම් ආවරණය කර ගැනීම සඳහා අන්න ඒවයේ කොමිස් මුදල් ගණනය කරගන්න. To control the activities of the branch. ශාඛාව පාලනය කරන්න. එතකොට ශාඛාවට ඕනේ රුපියල් 10,000 නම් පෙට්ටි කෑෂ් එක 20,000 දුන්නොත් එතන කන්ට්‍රෝල් කරන්න බෑ. ඒ වගේ කන්ට්‍රෝල් කරන්න. To find out the requirement of goods or cash for each branch. එතකොට කොච්චර භාණ්ඩ ප්‍රමාණයක් අවශ්‍යද, කොච්චර මුදල් ප්‍රමාණයක් අවශ්‍යද කියලා දැනගන්න. To provide concrete suggestion for the improvement in working of different branches. එතකොට මේක දියුණු කරන්න මොනවද ඕන suggestions යෝජනාවන් මොනවද කියලා ලබා දෙන්න. ඊළඟට to compare the performance of one branch in other if that of another branch to make decision either keep or close. මේ ශාඛාව තියාගන්නවද නැද්ද කියලා තීරණය කරන්න. ඒ කියන්නේ කම්පෙයාර් කරනවා නිව් ටවුන් එකේ එකයි මාකට් ටවුන් එකේ එකයි දෙකක් තියෙනවා. මේ දෙකම තියාගන්නවද, මේකෙන් එකක් ක්ලෝස් කරනවද, පාඩු පිට එකක් යනවා නම් ඒක වැඩක් නැහැ. ඒ වගේ තීරණ ගන්න. ඔන්න ඔය අරමුණු කරගෙන තමයි අපි ශාඛා ගෙනුම් හදන්නේ. I think it is clear for you in both languages. So if you think that English is difficult to you, English is not difficult actually. There are very new words to you. So try to understand them, try to live with English, then you can improve. If you drop or if you feel that I can't do this, I can't do, so that is impossible. You cannot overcome those obstacles. So, but if you think I can, if you can enter university as a 2%, 100% sat for the examination, out of 100 only 2 we take for the universities. If you can select for this 2%, why you don't able to improve your English? So the medical students, they also like you. So when they come to university, they have to learn in English medium. So no one dropped their degree. So don't try to think likewise that. So I can't do, it is difficult to me. Difficult, life is difficult. Evening, everything. If we wake up early morning, that is difficult to us. If we wake up until late night, it is also difficult. So going out to the raining day or sun or the daytime also difficult. Everything difficult in our life. So don't take them as easy. So you do those things. So then I think allocate some time to learn English in your life per day. So you can discuss your friends. Then I think some of students do not have such a background in your home, but now there are more avenues. Don't waste your time by looking at phone and doing games. Try to not waste your time, try to allocate your time for your English improvements. There are many things in our YouTube. So at least 1 hour, take 1 hour and listen some English convocations or grammar or something. There are idioms, phrasal verbs. So likewise,
then you can improve. So life is difficult, not easy. That's why you are coming. You have selected to complete the degree. That is big task, not a burden to you. You happily selected that one. So now you have to go that path. The thing is, you have to cut down rubbish things and clear your road, and you have to succeed it. ඒක නිසා මේ ඉංග්‍රීසි අමාරුයි අයියෝ අමාරුයි කිය ඉන්න එපා. අමාරුයි ජීවිතය අමාරුයි. තමන්ගේ බත් එක බෙදලා කවුරු හරි දීලා කනවා නම් කිසි අමාරුවක් නැහැ. මම හිතන්නේ ලේසිම වැඩේ ඒකයි. බත් කනලා කටට දාගන්න එක. නමුත් එතනට වෙනකන් ඒ process එක කරන කෙනාට කොච්චර දුක් විඳිනවද? ඉතින් උදේට පාන්දර නැගිටින්න උනාම අමාරුයි, රෑ වෙනකන් නිදි මරන්න උනාම අමාරුයි, අසයින්මන්ට් කරන්න අමාරුයි. ඉතින් හැමදේම අමාරුයි. ඔයගොල්ලෝ ජීවිතේ අමාරුම ඔප්ෂන් එකක් තමයි සිලෙක්ට් කරන් තියෙන්නේ. නමුත් ඒක හැපිලි අචීව් කරන්න. මේ යන්න දැන් ඕකේ අන්තිම අවුරුදු 4 යනකොට ඔයගොල්ලන්ට හරි සතුටුයි. මම මේක අනේ ක්ලාස් එකක් අරගෙන ගත්තා. මම මේක මගේ තරමට මම පාස් එකක් ගත්තා. ඉතින් හරි සතුටු වෙන්න පුළුවන්. මොකද උපාධියක් තියෙනවා කියන්නේ ක්‍රවුන් එකක්. වෙන කිසිම ජුවලරි එකක් ඕනේ නැහැ උපාධියක් තියෙන කෙනෙකුට. මුළු ගමකම ගෞරවය ලැබෙනවා. ඉතින් ජාතික විශ්වවිද්‍යාලයට යනවා කියන්නේ මම හිතන්නේ මේ ඩ්‍රීම් එකක් මිනිස්සුන්ගේ. කිසිම සල්ලිකාරයෙක්ගේ ළමයි ජාතික විශ්වවිද්‍යාලවල නැහැ. ඉන්නවනම් මම හිතන්නේ අර මේ බොහෝම අතලොස්සක් හොයාගන්න බැරි තරම්. ඉතින් අපේ හැම දරුවෙක්ම දුප්පත් දෙමව්පියන්ගේ දරුවෝ ඉන්නේ, ගුරුවරුන්ගේ දරුවෝ ඉන්නේ, සාමාන්‍ය මධ්‍ය පන්තියේ දරුවෝ ඉන්නේ. ඒ හැමෝගෙම ප්‍රශ්න එක විදිහයි. පොඩ්ඩක් අඩු වැඩි වෙන්න පුළුවන් ඒ එක්කෙනාගේ බෑග්ග්‍රවුන්ඩ් එක එක්ක. නමුත් සැලෙන්න එපා පුතා. ඉස්සරහටම යන්න. ගොඩාක් දුර හිතන්න එපා. ළඟම තියෙන සෙමෙස්ටර් එකේ එන්ඩ් එක්සැමිනේෂන් එක අසයින්මන්ට්ස් ටාගට් කරන්න. එතකොට ඔයගලන්ට ඒ කඩුල්ල පැනලා කඩුළු වට පැන ගන්න පුළුවන්. මේ අන්තිම එකේ රිසර්ච් එක කොහොමද කරන්නේ? අන්තිම එකේ ඉෆෙක්ටිව් ඩේට් එක මොකක්ද වෙන්නේ? ඒවා දැන් අදාළ කරගන්න එපා. ඒවා ඒ කාලෙට ඒ අවශ්‍ය විදිහට සිද්ධ වෙවි. ඔයගලන්ට දැන් තියෙන්නේ ෆස්ට් ඉයර් ෆස්ට් සෙමෙස්ටර් සබ්ජෙක්ට් 6ක් තියෙනවා. 6 අසයින්මන්ට්ස් 12ක් කරන්න ඕනේ. ෆයිනල් එක්සෑම් එක තියෙනවා. එතකොට ඔන්ලයින් එක්සෑම් ගියොත් තව ඇඩිෂනල් අසයින්මන්ට් එකක් කරන්න වෙනවා. ඔන්න ඔය හර්ඩල්ස් ටික හඳුනා ගන්න. accounts past papers පුළුවන්. හැබැයි ඔන්ලයින් කරපුවා අපි දෙන්නේ නැහැ. මොකද ඒක question bank එකක් තියෙන ප්‍රශ්න 500ක් විතර තියෙන. ඒක නැතුව ඔයගලන්ට පුළුවන් ලයිබ්‍රරි එකට ඊමේල් එකක් දැම්මොත් ඒ ඊමේල් එකට ඒගොල්ලෝ past papers එවනවා කියලා ඊයේ කිව්වා. ඒ process එක හරියටම බලලා මම ඔයගලන්ට ඉන්ෆෝම් කරන්නම්. මම මේ සතියයි ලබන සතියයි ඉන්නේ. මම ලබන සතියේ කොහොමත් මේ ලෙක්චර් එක වෙලාවෙදි කියන්නම් මොකද්ද කරන්න ඕනේ කියලා. ඕකේ. ඒකින්ද ජීවිතය ලේසියට ගන්න එපා. ඇන්දේ ඉන්නවා උදේ නැගිටිනවා දත් ටිකවත් මදින්නේ නැහැ මොන කට හොදන්නේ නැහැ. 8ට ලෙක්චර් එකට කබ පියද මේ ලෙක්චර් එකට යනවා. ඒක කවදාකවත් ඔළුවට යන්නේ නැහැ. 8ට ලෙක්චර් එක නම් ඔයගොල්ලෝ 7:00ට නැගිටින්න දත් ටික මැදලා කිරි එකක් දීලා, කිරි නැත්තම් ප්ලේන් ටිකක් දීලා, උණු වතුර එකක් බොන්න. සේෆ් මම හිතන්නේ හෙල්ති මේක. මමත් බොන්නේ උණු වතුර එකක්. ඉරලා රස්නෙන් උණු වතුර එකක් බොන්න. බීලා මේ කොණ්ඩේ පීරගෙන මේ මූණකට හොදලා ඉන්නේ. තමන්ගේ ලෙක්චර් එකට ලොග් වෙන්න. එතකොට ඔයගලන්ට ඒ දවස හැපිලි ගෙවන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ අපය දෙක ඉවර වෙනකොට ආයි බ්‍රේක් එකක් එනවා. ෆෝන් එක ඩිවයිස් එක charge කරගන්න පුළුවන්. ඊළඟ ලෙක්චර් එකට ප්‍රිපෙයාර් වෙනවා. 4ට ඉවරයි ලෙක්චර්ස්. එහෙම නැත්නම් 12:00ට ඉවරයි. හවස් වරුවේ පොඩි රෙස්ට් එකක් අරගෙන උදේ වරුවේ කරපු ලෙසන්ස් ටික නැවත මතක් කරලා බලනවා. හෑන්ඩ් අවුට් එකක් තියෙන්නත් පුළුවන් නැති වෙන්නත් පුළුවන්. මොනවද කරේ කියලා තමන්ට මෙමරියෙන් හිතලා බලන්න පුළුවන්.
ඒ වගේ ඊළඟ දවසට ප්‍රිපෙයාර් වෙනවා. ඊළඟ දවසේ ඒ විදිහට. ඉතින් එහෙම කන්ටිනියුේෂන් එකක් හදාගන්න. එතකොට ඕනනම් e-book එකක් ඩවුන්ලෝඩ් කරගන්න පුළුවන්. මේ ඩවුන්ලෝඩ් කරගත් එකක් ෂෙයා කරගන්න පුළුවන්. ඉංග්‍රීසි මොනවා හරි කන්වර්සේෂන් එකකට ලිසන් කරන්න පුළුවන්. ඉංග්‍රීසි ෆිල්ම් එකක් ඩවුන්ලෝඩ් කරන් බලන්න පුළුවන්. ඔය වගේ දේවල් වලට පුරුදු වෙන්න. අන්ත එහෙම නැත්නම් අර යාළුවෝ කීප දෙනෙක් එක්ක එකව වෙලා තමන්ගේ මුළු ජීවිතේම කාලකන්ණි කරගන්නවා අර ගේම්ස් වලට ගිහිල්ලා. ඒ වයින් ඵලයක් ලැබපු මිනිස්සු නෑනේ දරුවෝ. කිසිම තේරුමක් නෑනේ ওই ගේම්ස් කියන ඒවා. මේ ඒ වයින් අත්හැරෙන්න. දැන් ඔයගොල්ලෝ යුනිවර්සිටි ස්ටුඩන්ට්ස් ලා. Oh, you have to think about that. You have to give value for your time. Accounting methods for branches. So we know then there are two types of branches, local branches, or we call domestic branches, home branches, or foreign branches. There are two types of branches. So I told you, you do not need to learn about the foreign branches. Now, if so, you have to learn about the local branches. So in a local branches also, there are two accounting methods. We call them dependent branches. There are two types of branches, dependent branches and independent branches. So if it is a dependent branches, we call it is a centralized accounting method. If it is independent branches, we call decentralized method. So accounting method for, we can say here, accounting methods for local branches. So for it is dependent branches, we use centralized accounting method. If it is independent branches, we use decentralized accounting method. So it is not difficult. අපි ගත්තම දැන් මං කිව්වා ඔයගලන්ට අපිට branches වර්ග දෙකක් තියෙනවා. එකක් තමයි දේශීය ශාඛා, විදේශීය ශාඛා. විදේශීය ශාඛා කියන්නේ අපේ රටින් පිට. යම්කිසි රටකින් පිට ශාඛාවන් පවත්වාගෙන යනවා නම් ඒවයේ ගිණුම් තියන්න දෙනවා නම් අපි කියනකට විදේශීය ශාඛා කියලා. දේශීය ශාඛා කියලා කියන්නේ අපේ රට තුල තියෙන ශාඛාවන් සම්බන්ධයෙන් විස්තර. ඔයගලන්ගේ සිලබස් එකේ මේ විදේශීය ශාඛා නැහැ, foreign branches කියන ඒවා නැහැ. දේශීය ශාඛා ගත්තම local branches කියන්න පුළුවන්. ඒ වගේම අපිට මෙතන අපිට local branches කියලා කිව්වා. ඊළඟට home branches, domestic branches, ඔය ඕන එකක් use කරන්න පුළුවන්. හරි? මේකේ මේ ශාඛා සම්බන්ධයෙන් ශාඛා පවත්වාගෙන යන ක්‍රම දෙකක් තියෙනවා. එකක් තමයි අපි කියනවා dependent branches. යැපීම්. අනිත් එක තමයි independent ස්වාධීන ශාඛා. ඒක යැපීමක් නැහැ. එතකොට dependent branches වලදී පාවිච්චි කරන්නේ මධ්‍යගත ගිණුම් ක්‍රමයක්. centralized accounting method කියලා කියනවා. independent branches ගත්තම ස්වාධීන ශාඛා ගත්තම ඒගොල්ලන්ගේ තියෙන විමධ්‍යගත ගිණුම් ක්‍රමය. මෙන්න මේ දෙකෙනුත් ඕගලන්ට අයිති වෙන්නේ මේ independent branches. decentralized accounting method එක තමයි ගණන් හදන්න තියෙන්නේ. නමුත් ඔයගොල්ලෝ dependent branches ගැන centralized accounting method එක ගැන ඔයගොල්ලන්ට ප්‍රශ්න අහනවා. එතකොට ඔයගොල්ලෝ theory දැනගෙන ඉන්න ඕනේ ගණන් හදන්න නැති වුණාට. I think it is clear for you. පැහැදිලිද? Yes, madam. Yes, madam. Yes, madam. Okay.
So now we know now what kind of transaction between head office and branches. So we know there is a head office and this head office has say two branches. Here head office, there are two branches. It may be Anuradhapura, Kurunegala, Nuwara, anywhere. Even in Colombo, head office in Peta, branches in Kaduwela, Maharagama, Omagama, likewise. No need to think about where it is. If it is local, no problem. So in local branches, so what kind of transactions? So what kind of transaction can be happen with branches? Sorry, head office and with branches. Okay. What kind of transactions we can realize? It can be thousands of transactions. So, but we realize some. What kind of transaction can be happen between head office and branches? So head office is in the some separate place, branches are located in some places. What kind of transactions we can identify? මොන වගේ ගනුදෙනුද මේ ශාඛාව හා ප්‍රධාන කාර්යාලය අතර වෙන්න පුළුවන්? We call head office as a ප්‍රධාන කාර්යාලය, branches ශාඛා ශාඛාවන්. මොන වගේ ගනුදෙනු වෙන්න පුළුවන්ද? Yes, stock transport. ප්‍රධාන කාර්යාලයෙන් ශාඛාවට තොග යවන්න පුළුවන්. Goods can be sent by head office to the branches. So branches can send to the head office. Money transactions, very well. Yes, money transaction, pay sheets, okay. Employees transaction, raw material transactions, yes, goods we can send to there. Legal transactions, EPF, ETF, yes. Letters. So etc. So we can
Go to next slide. So those are the transaction can be happen between head office and branch. So goods sent to the branch. Again, I help you. Goods sent to the branch by head office. So head office can send the goods to the branch. After receiving goods goods returned to the head office, after receiving this good by the branch, they can return them. If there is not up to their quality, up to their requirement, they can return. Returns to head office by branch. Then credit sales at branch. ණයට විකුණන්න පුළුවන්. Cash sales at branch. ශාඛාවේ මුද්‍රට අත්පිට විකුණුම් තියෙන්න පුළුවන්. Goods returned by branch debtors to the branch. ණයට විකුණපු බඩු ඒ ගත්ත අය ආපහු එවන්න පුළුවන් ශාඛාවටම. ශාඛාව තමයි භාණ්ඩ විකුණන්නේ. ඒ ණයට විකුණපු ඒවා Tamanට ලැබෙන්න පුළුවන්. Goods returned by branch. Good returned by debtor. Good returned by debtors directed to the good returned by branch debt. Good returns by branch debtors directly to the head office. The ශාඛාවේ ණයගතියෝ භාණ්ඩ ශාඛාවට ආපහු හරවලා එවන්න පුළුවන්. ඒ වගේම head office එකට යවන්නත් පුළුවන්. ඒගොල්ලන්ට පහසු තැනකට ඒගොල්ලෝ යවනවා. ඊළඟට බොල් ණය වට්ටම් වගේ දේවල් ඇති වෙන්න පුළුවන්. ඔන්න ඔය වගේ ගනුදෙනු කීපයක් තමයි මේ ශාඛාව හා ප්‍රධාන කාර්යාලය අතර ඇති වෙන්න පුළුවන් වෙන්නේ. Is it clear? Do you need to explain again? හරිද පුතා? Why you are silent? Yes, madam. Clear, madam. Yes, madam. Yeah, madam. Okay. So expenses at branch ශාඛාව තුල වියදම් තියෙන්න වෙන්න පුළුවන්. Expenses incurred by head office on behalf of branch. Branch එකේ expenses තියෙනවා. ඒක වියදම් කරලා තියෙන්නේ head office එකෙන්. So the expenses relate to branch done by incurred by head office. So we have to enter those things. Remittances received from the branch. ශාඛාවෙන් ලැබිච්ච මුදල්. දැන් ශාඛාව භාණ්ඩ විකුණලා එකතු කරගන්න ඒවා ඒගොල්ලෝ ගාව තියාගන්න බෑනේ හෙඩ් ඔෆිස් එකට යවන්න ඕනේ. එතකොට අපි ඒකට කියනවා ප්‍රේෂණ කියලා. ප්‍රේෂණ වලට කියන්නේ ඉංග්‍රීසි වල remittances. So branch has to send remittances to the head office. So remittances received from branch to the head office. From branch to the head office. ශාඛාවෙන් ප්‍රධාන කාර්යාලයට ලැබෙන්නේ. Shortage or loss of stock at branch. තොගේ අඩුවීමක් වෙන්න පුළුවන්, තොග නැති වෙන්න පුළුවන් ශාඛාවේ ඒවා. The closing stock of branch. ශාඛාවේ අවසන් තොගය. මොකද ප්‍රධාන කාර්යාලයේ අවසන් තොගය ගණනය කරනකොට ශාඛාවල වල තියෙන ඒවා අවශ්‍ය වෙනවා. So those are the transaction that we can identify between head office and branch. So now we move to centralized accounting system for dependent branches. So we call again dependent branch accounting system or centralized branch accounting systems. Anyway, so I told you there are two types of method entering local branch transactions. One is dependent branches, other one is independent branches. If we use dependent branches, we call it as a centralized accounting system.
independent branches, we call it is as a decentralized method. So now, even though this section not in your syllabi to do the calculations, but you have to know the theory. Otherwise, you can't go centralized method. So therefore, I'm trying to give you proper theoretical background for this dependent branches or centralized system, accounting system. මේක කියනවා අපි යැපීම් ශාඛා ක්‍රමය කියලා. එහෙම නැත්නම් අපි කියනවා මධ්‍යගත ගිණුම් ක්‍රමය. එතකොට යැපීම් ශාඛාවල දේශීය ශාඛා සම්බන්ධයෙන් විතරයි මේ කතා කරන්නේ. දේශීය ශාඛා ගිණුම් තබන්න ක්‍රම දෙකක් තියෙනවා. මධ්‍යගත ක්‍රමයයි විමධ්‍යගත ක්‍රමයයි. මධ්‍යගත ක්‍රමය අපි ඩිපෙන්ඩන්ට් බ්‍රාන්චස් ඒවා යැපීම් ශාඛා කියලා කියනවා. විමධ්‍යගත කිරීමේදී ස්වාධීන ශාඛා කියනවා. එතකොට අපි බලමු මේක ඔයගොල්ලන්ගේ accounts වල නැහැ. නමුත් ගිණුම් තබන්න ක්‍රමය නැහැ. නමුත් ඔයගොල්ලෝ තියරිය දැනගන්න ඕනේ. Those are the branches which are fully or partially depending on the head office for the requirement goods or cash to transact. They operate as per the guidelines and instruction of head office. These branches do not maintain their own set of books, and all the records of the branch are maintained by the head office. Head office maintains the financial account of all its branches along with those its own operations. So here the only thing whether it is centralized or decentralized, we can identify using this word here. Branches do not maintain their set of books. All the records of branches are maintained by head office. So at that time, මධ්‍යගත ක්‍රමය පරිපාලනය වෙන්නේ ඔක්කොම head office එකේ. මධ්‍යගතයි. විහිදිලා නැහැ. එතකොට ඔක්කොම ගිණුම් තියන්නේ head office එකේ. භාණ්ඩ ලබා දෙන්නේ, මුදල් ලබා දෙන්නේ, instructions දෙන්නේ, final accounts හදන්නේ, ඔක්කොම කරන්නේ head office එකේ. All activities related to accounts and other transactions done by head office. Providing goods, providing cash requirements, giving instructions and guidelines, preparing accounts, financial accounts, keeping set of books, everything here done by head office. Only branch, what branch does? They sell whatever they receive. That is only thing they have to do. After certain time period, maybe 1 week, maybe 2 weeks, or maybe 1 month, after they have to send their records to the head office. That is only thing happen in a branch. They do not maintain any kind of set of books, inventories, nothing there. They have to sell whatever they receive. පුතා එක්සෑම් වලට එන හින්දානේ උගන්වන්නේ. මට නම් තේරෙන්නේ නැහැ මේ ළමයින්ට මොනවා වෙලාද කියලා. ඕගොල්ලන්ට ගණන් හදන්න විතරයි නැත්තේ dependent branches වල. dependent branches ගැන දැනගන්න ඕනේ. එක්සෑම් එකට අහනවා. centralized branches වල ගණන් හදන්න තමයි තියෙන්නේ. උගන්නන හැම දෙයක්ම එක්සෑම් එකට එනවා. කිසි දෙයක් නැති වෙන්නේ නැහැ. ඒක නම් හොඳට අහගෙන ඉන්න, හොඳට පාඩම් කරන්න, හොඳට තව ගණන් හොයාගෙන හදන්න. ඔය දෙන ගණන් ටික විතරක් මදි. තව ගණන් හොයාගෙන හදලා එක්සෑම් එකට රෙඩි වෙන්න.
Branches generally depend on head office for the goods and cash to transactions. Head office may send the goods to branch at cost, invoice price or markup price. All expenses are paid directly by the head office. Only petty cash expenses are allowed to be paid by the branch manager out of interest cash maintained at the branch. So, furthermore, it says that branches generally depend on the head office for the goods and cash to transactions. So, everything goods and transaction sent by head office to the branch, they cannot directly buy or they cannot get any money from any place. Head office may send the goods to branch at cost, invoice and markup price. Here there are three methods of sending goods to the goods. They can price the goods from head office. They can send at cost price, invoice price and markup price. Because of this difference of prices, they have to prepare, head office has to prepare different, maintain different kind of set of books. So that's why it is specially highlight here. Cost, invoice price and markup price. All branch expenses are paid directly by the head office. So every expenses for the branches are paid by head office. Only petty cash expenses are allowed to be paid by the branch manager out of interest cash maintained at the branch. Only petty cash expenses, they are in an impress system. So likewise, the branch manager can manage the petty cash book. I think it is clear for you. So as I earlier mentioned, under centralized accounting system, there are three pricing methods: at cost, at fixed selling price, invoice price, or markup with minimum profit margin method. So there are three methods of sending, method of pricing the goods sent by the head office to the branch. So they can indicate their cost price, then invoice price, or they can indicate their profit margin. So accordingly, branch has to act. Pricing goods at cost. There are three methods of cost, invoice price and markup price. This is first one. All the goods are purchased by the head office, sent to the branch at its purchase price at cost. The branch manager decides the selling price of the goods under this pricing system. In case of this system, the head office maintains a number of accounts for keeping a record of branch transaction. So here what happened, head office sent to branch, goods sent at its purchase price. As what they purchase, according that price, they send to the branch. So branch can sell at any cost. The branch manager can decide the selling price. So at that time, head office maintain different kind of books. So two books, especially they maintain branch stock account and goods sent to branch account. The purpose of maintaining branch stock account of this account is to calculate the profit of branch, gross profit of branch. So if the head office prepare branch stock account at the cost price, at that time they maintain this account to calculate the gross profit of the branch. Goods sent to branch account. So the purpose of this account is to calculate the total cost of goods sent to branch. So we have to deduct this final amount from our main purchases, like
these goods we are already sent to the branch. So these are two accounts we have to prepare under cost pricing method. So it is branch stock account. Other one is goods sent to branch account. So there is a known goods sent to branch account represent the total cost of goods sent to the branch by the head office during the certain period. It should be deducted from the purchase of income in income statement. So we have to deduct those amount from the purchase. So from the purchase, we have to deduct goods sent to branch account balance. I think it is clear. So මිල පිරිවැයට මිල කරනවා. ඒ කියන්නේ ප්‍රධාන කාර්යාලය මිලදී ගත්ත මිලටම භාණ්ඩ ශාඛාවට යවනවා. එතකොට ශාඛාවේ කළමනාකරුවාට පුළුවන්කම තියෙනවා ඒක විකුණුම් මිල තීරණය කරලා විකුණන්න. මෙතනදී ප්‍රධාන කාර්යාලය ගිණුම් කීපයක් නඩත්තු කරනවා. මේ ක්‍රමයට නම් යවන්නේ ප්‍රධාන කාර්යාලයේ ගිණුම් දෙකක් අනිවාර්යෙන් නඩත්තු කරන්න ඕනේ ශාඛා සම්බන්ධයෙන්. ශාඛා තොග ගිණුම ශාඛාවට යවූ තොග ගිණුම. ශාඛා තොග ගිණුම ශාඛාවට යවූ තොග ගිණුම. එතකොට ශාඛා තොග ගිණුම හැම වෙලේම ගණනය කරන්නේ ශාඛාවේ ලාභය හෝ පාඩුව ගණනය කරන්න. ශාඛාවට යවූ තොග ගිණුමේ තියෙන හැම වෙලේම මේ යවූ බඩු පිළිබඳ විස්තර පිරිවැයට ඒක අපි ගිණුම් වර්ෂයේ අවසානයේදී ආදායම් ප්‍රකාශනයේදී අයින් කරන්න ඕනේ ගැණුම් වලින්. මොකද ගත්ත භාණ්ඩනේ අපි යවලා තියෙන්නේ. එතකොට ගැණුම් වලින් ඒකේ පිරිවැය අපි ඉවත් කරනවා. මේක පළවෙනි ක්‍රමය. Then second method, pricing at fixed selling price or invoice price. In case of fixed selling price, goods sent to branch by head office at selling price at which branch should sell goods. What is here say? They cannot deviate from this price. Branch manager must adhere with the selling price and he has to sell goods for this price. So previous price, head office send at cost, branch manager has freedom to decide selling price. But here branch manager does not have that kind of freedom. Branch manager, he has to follow the guidelines given by head office. He has to start with this selling price. For fixed selling price, we call invoice price. පළවෙනි වෙලාවේදී පිරිවැයට යවුවම බ්‍රාන්ච් මැනේජර්ට නිදහස තිබ්බා භාණ්ඩවල විකුණුම් මිල තීරණය කරලා විකුණන්න. නමුත් මේ ක්‍රමයේදී මොකද වෙන්නේ? හෙඩ් ඔෆිස් එක යවන්නේ කොස්ට් එකට නෙමෙයි, පිරිවැයට නෙමෙයි. ඒගොල්ලෝ විකුණුම් මිල නියම කරලා එවනවා. මෙන්න මේ මිලටයි විකුණන්න ඕනේ. අන්න ඒ වෙලාවට බ්‍රාන්ච් මැනේජර්ට ඔතොරිටි එකක්, ඒ කියන්නේ අනුමැතියක්, අයිතියක් නැහැ. මේ භාණ්ඩ වෙන වෙන මිල ගණන් වලට විකුණන්න. ඒ අනිවාර්යයෙන්ම ඒ වෙන මිලට විකුණන්න ඕනේ. Two important ledger accounts in this method are මේක පොඩ්ඩක් කියව ගන්න. මට විනාඩියක් දෙන්න. Also, we have same accounts, but preparing those accounts are not similar, different. Branch stock account, goods sent to branch account. So here branch stock account we prepare to control the stock at branch. Okay, not to find the profit. Goods sent to branch account, we prepare this account to calculate the total sales of branch. Okay, keep it in your mind. So opening stock at the branch, this should be shown at debit balance of branch stock account, and opening balance, opening stock at branch should be
the credit balance of goods sent to the branch account. So here especially we have to keep in our mind, if we have a opening stock or ending stock, we have to enter that at selling price both in branch stock account and goods sent to branch account. In a stock account, we have to write it as a debit balance, and goods into branch account, we have to write it as a credit balance, opening balance. If it is end stock, vice versa. What it say, මෙතනත් අපි හදන්නේ අර ගිණුම් දෙකම විතරයි. නමුත් ඒ ගිණුම් හැදීමේ අරමුණ වෙනස් වෙනවා. තොග ශාඛා තොග ගිණුම් අපි මෙතනදී හදන්නේ ශාඛාවේ තොගය පාලනය කරන්න. ශාඛාවට යව් තොග ගිණුම් අපි හදන්නේ ශාඛාවේ මුළු විකුණුම් හඳුනා ගන්න. මෙතනදී විශේෂ දෙයක් තියෙනවා. එකක් තමයි මේ ශාඛාවේ ආරම්භක සහ අවසන් තොග තියෙනවා නම් ඒවා අපි සටහන් කරලා ඉන්න ඕනේ. ඒක කොහෙ තිබ්බත් අපි සටහන් කරන්න එපා ආරම්භක තොග. ආරම්භක තොග සටහන් කරන්නේ ශාඛා තොග ගිණුමේ මේක හරශේෂයක් විදියට ගන්නවා. ශාඛාවට යව් තොග ගිණුමේ ඒ සමාන වටිනාකම බැරශේෂයක් විදියට ඉදිරියට ගෙනල්ලා තියෙන්න ඕනේ. ඒ වගේම අවසාන තොගය ගත්තමත් අවසාන තොගයේ ශාඛා තොග ගිණුමේ හරට ඉදිරියට ගෙනල්ලා ඒ කියන්නේ අපි පහළට ගෙන එනකොට බැරට සටහන් කරලා ශාඛාවට යව් තොග ගිණුමේ ඉදිරියට බැරට ගෙනල්ලා තියෙන්න ඕනේ එකම වටිනාකම. Then third method, pricing at markup price with the minimum profit margin. So here in this method, goods are sent to the branch at a price which is cost plus minimum profit margin. This is kind of guidance to the branch manager, and though he has tried to sell this good at a higher price than head office price, he has not tried to sell the good at lower price. So what happened here? ගිණුම් තියෙන විදිහයි කියන්නේ මේකේ ආරම්භක තොගයයි අවසන් තොගයයි සටහන් කරන හැටි විතරයි මෙතන කියන්නේ. ආරම්භක තොගයේදී ශාඛා තොග ගිණුම හර කරන්න ඕනේ. ආරම්භක තොගය අපි සාමාන්‍ය ශේෂයේ වත්කමක් විදිහට සටහන් කරනවා. ශාඛාවට යව් තොග ගිණුම වගකීමක් විදිහට ඒ ශේෂයේ බැලට සටහන් කරනවා. අවසන් තොගයක් තියෙනවා නම් ඒ තොගය ඒ විදිහටම ශාඛා තොග ගිණුම හරට ඉදිරියට ගෙන එනවා. ශාඛාවට යව් තොග ගිණුම බැරට ඉදිරියට ගෙන එනවා. third method එකේදී මොකද වෙන්නේ? මෙතනදී head office එක selling price එක නෙමෙයි කියන්නේ. head office එක කියනවා යම්කිසි ලාභ ප්‍රතිශතයක් දෙනවා. 120යි, 110යි, 125යි. මෙන්න මේ ලාභ cost එකට එවනවා. එවනකොට කියනවා මෙන්න මේ ලාභ ප්‍රතිශතය ඇතුව විකුණන්න කියලා. එතනදී කළමනාකරුවට වැඩි ප්‍රතිශතයකට විකුණන්න පුළුවන්. නමුත් අර ලාභ ප්‍රතිශතයට අඩුවෙන් විකුණන්න බෑ. ඒක තමයි pricing at markup price minimum profit margin. අවම ලාභ ආන්තිකයක් ඇතුව මිල නියම කිරීම. Here we have to prepare 3 ledger accounts. Branch stock account, goods sent to the branch account, branch stock adjustment account. So, in a third method of invoicing prices, using price method, it is markup price plus minimum profit margin. So, at that time, we have to prepare 3 ledger accounts. Branch stock account, goods sent to branch account, branch stock adjustment account. So purposes are different.
The branch stock account we prepare to control the stock at branch. Goods sent to branch account we prepare to find the total cost of goods sent to branch by head office. So what is the total cost of goods branch? Branch stock adjustment account we prepare to calculate the gross profit of the branch. මෙතන මේ අවස්ථාවේදී විතරක් අපි ගෙනුම් තුනක් තුන්වෙනි ගෙනුම වෙනවා. එතකොට මේ ගෙනුම් තුන හදින්නේ අරමුණු වෙනස්. ශාඛා තොග ගෙනුම හදන්නේ ශාඛාවේ තොග පාලනය කරන්න. ඒකට හැම වෙලාවෙම ඒකේ දාන්නේ අපි පිරිවැය. ඊළඟට goods sent to branch accounts මේක අපි පිරිවැය එකතු කරපු markup price එක දානවා. කොච්චර තොගය මෙතන කොච්චර තොගයක් ශාඛාවට යවලා තියෙනවද කියලා මේක අපි හදන්නේ පිරිවැයට. Total cost of goods sent to the branch. ඊළඟට branch stock adjustment account එකේ අපි ලාභය ගලපනවා. ඒකට හැම වෙලේම control කරන account එකේ අපි විකුණුම් මිල සටහන් කරනවා. cost එක හොයන්න අපි goods sent branch එක කතා කරනවා. මේ දෙක අතර difference එක අපි stock adjustment account එකේ හරහා කරනවා. හරි? එතකොට ඔයගොල්ලන්ට අවශ්‍ය වෙන්නේ මේකේ අරමුණු මොනවද කියන එක දැනගන්න විතරයි. මොන ගිණුම්ද තියෙන්නේ ඒ ගිණුම් ප්‍රිපෙයාර් කරන්නේ ඇයි? දැන ගැනීම විතරයි. ඇඩ්ජස්ට්මන්ට්ස් මොනවද කියලා අපි කතා කරන්නේ නැහැ මේ වෙලාවේදී. එම කතා කරනවා නම් අපි ගණන් හදන්න ඕනේ. මේකේ ඩබල් එන්ට්‍රීස් අපි කතා කරන්නේ නැහැ. The opening stock of branch is shown debit balance of branch stock and profit margin, which is included in opening stock is shown balance forward credit balance of branch stock adjustment account. එතකොට මම මේකේ කිව්වා වගේ මේකේ තියෙන්නේ අපිට එවපු මිල. ඒ කියන්නේ අපිට විකුණන්න කියලා සඳහන් කරපු මිල තමයි මෙතන තියෙන්නේ. මෙතන තියෙන්නේ පිරිවැය cost එක. මෙතන තියෙන්නේ ලාභ ප්‍රමාණය. එතකොට ආරම්භක තොගය ගත්තම ආරම්භක තොගයේ මුළු අගය පිරිවැයට ලාභ එකතු කරපු අගය මේ ගිණුමේ අපි ගෙනල්ලා තියෙනවා ඉදිරියට ගෙනල්ලා පෙන්වන්න ඕනේ. ඒකට අදාළ ලාභ ප්‍රමාණය අපි මේ ගිණුමේ බැරට ඉදිරියට ගෙනල්ලා පෙන්නලා තියෙන්න ඕනේ. මේකේ හර ශේෂයක් එන්නේ මේකේ බැර ශේෂයක් මේක මේ ප්‍රමාණය අඩු වුණාම ලාභය අඩු වුණාම අපිට දැනගන්න පුළුවන් මේකේ cost එක කොච්චරද කියලා. The closing stock also same. Those are the things you need to learn about dependent branches. If you have any questions, you can raise. If it එතකොට අපි dependent මධ්‍යගත ක්‍රමයේදී ආකාර තුනකට භාණ්ඩ ප්‍රධාන කාර්යාලයෙන් තොග මිල කරනවා. ආකාර තුනකට ප්‍රධාන කාර්යාලය විසින් ශාඛාවට යවනකොට පිරිවැයට යවනවා, ඉන්වොයිස් මිලට යවනවා, යම්කිසි ලාභානුපාතයකට යවනවා. ඒ අවස්ථා තුනේදී අපි සාධන ගිණුම් වෙනස් වෙනවා. පළවෙනි ක්‍රම දෙකේදී අපිට තියෙන ගිණුම් දෙකයි. ශාඛා තොග ගිණුමයි ශාඛාවට යවු තොග ගිණුමයි විතරයි. තුන්වෙනි ක්‍රමයට එනකොට අපිට තොග ගැලපුම් ගිණුමක් එනවා. මොකද ලාභාන්තිකයක් තියෙන දේ. ලාභාන්තිකය හැම වෙලේම අපි සටහන් කරන්නේ ඒ ගිණුමේ. ඔන්න ඔය කාරණා ටික අරමුණුත් එක්ක ඇයි මේ ගිණුම් හදන්නේ කියන එක දැනගත්තම ප්‍රමාණවත්. මොන හරි ගැටලුවක් තියෙනවද ඊළඟ මෙතඩ් එකට යන්න ඉස්සෙල්ලා?
Okay. Then next method, independent branch accounting system. Or we call for independent branch, we use decentralized accounting system. Under this system of branch accounting, the branches are treated as separate independent branches. Thus, each branch keeps a complete set of account to record its own business transactions and prepare its own income statement and statement of financial position, not equity, financial position. It means all the transactions relating to the branch are recorded in the books of branch itself. Such a branch can be a home branch or foreign branch. So, not equity, statement of financial position. It means all transactions recorded in a branch. Such branch can be either home branch or foreign branch. Yes. So what it say, again we can read it, read by your own and get understanding, then I can branches වෙන්න පුළුවන්. ඒතර foreign branches වල මධ්‍යගත ක්‍රමය නැහැ. foreign branches වලට තියෙන්නේ විමධ්‍යගත ක්‍රමය, decentralized method එක විතරයි. නේද? එතකොට මෙතන වෙනස් වෙන්නේ the branch, each branch keeps a complete set of account, its own business of transaction. 1 minute. ශාඛාවේ ගිණුම හදනවා, අවසානයේදී උපයන ලාභය හෝ පාඩුව ප්‍රධාන කාර්යාලයට මාරු කරන්නයි තියෙන්නේ. I think it is clear for you. පැහැදිලිද? Yes, madam. The characteristics of independent accounting system or decentralized accounting system. We can again say here, accounting method or system කියලා කියන්න පුළුවන්. විමධ්‍යගත ක්‍රමය, ස්වාධීන ගිණුම් තැබීමේ ක්‍රමය. උට ස්වාධීන ශාඛාවල විමධ්‍යගත ගිණුම් තැබීමේ ක්‍රමය. Such a branch keeps a complete set of its books. Besides receiving goods from the head office, it may also purchase goods from outside parties. It maintains its own bank account. It may remit money from time to time to the head office as per the head office instructions. මෙතනදී ශාඛාව සම්පූර්ණයෙන්ම පොත් පන්තියක් නඩත්තු කරනවා. ප්‍රධාන කාර්යාලයෙන් තොග ලැබෙනවා. ඒ වගේම ශාඛාවට හැකියාව තියෙනවා පිටස්තර පුද්ගලයන්ගෙන් භාණ්ඩ මිලදී ගන්න විකිණීම සඳහා. ශාඛාව තමන් වෙනුවෙන්ම බැංකු ගිණුමක් පවත්වාගෙන යනවා.
කාලානුකූලව කාලයෙන් කාලයට head office එකේ instructions උපදෙස් අනුව ඒ මුදල් ප්‍රධාන කාර්යාලයට මාරු කරනවා. It prepares its own trial balance and final account and send their copies to the head office for the incorporation in the head office book. මෙතනදී ශේෂ පිරික්ෂම සහ මූල්‍ය ප්‍රකාශන හදලා ඒවා යවනවා head office එකට ඒගොල්ලන්ගේ ගිණුම් වලට ඇතුළත් කර ගැනීම සඳහා. It maintains a head office current account in its book. මෙතනදී විශේෂ ගිණුමක් හදනවා. අපි කියනවා එක head office current account. මෙන්න මේ ගිණුම ශාඛාවේ පොත්වල විශේෂ ගිණුමක්. මෙන්න මේක විශේෂ ගිණුමක්. ඒකට ශාඛාවේ පොත්වල අපි පෙන්නනවා ප්‍රධාන කාර්යාල ජංගම ගිණුම කියලා ගිණුමක්. ප්‍රධාන කාර්යාල ජංගම ගිණුම. All transactions relating to the head office are recorded in this account. එතකොට ප්‍රධාන කාර්යාලයත් එක්ක කරන සියලුම ගනුදෙනු මේ ගිණුම හරහා තමයි කරන්නේ. So we have to enter all transactions which relate with the head office. We have to record through this head office current account. හරිද? ඒක වෙනම ගන්න බෑ. අපි කියමු ප්‍රධාන කාර්යාලයෙන් තොගය ලැබෙනවා. අපිට තොග ගිණුම හර කරන්න ඕනේ කොහෙන්ද ලැබුණේ? head office current account එකේ. එහෙනම් head office current එක head office එකෙන් ලැබුණේ. එහෙනම් head office current account එක බැර කරනවා. ඊළඟට head office also maintain a branch current account. Not in branch. Head office also they have to maintain current account. We call it is as a branch current account. Head office එකේ තියෙන branch current account එක. It records all transactions related to branch. එතකොට ඒගොල්ලෝ branch එකත් එක ගනුදෙනු කරනකොට මේ account එක හරහා කරන්න ඕනේ. මේක පැහැදිලිද? Yes, madam. තව කටවන්න ඕනේ මට. Yes, madam. Yes, madam. Yes, madam. හරි. Yes, madam. Okay. Yes, madam. Yes, madam. Okay, thank you. එතකොට අපි head office එකේ තියෙනවා branch current account එක, branch එකේ තියෙනවා head office current account එක. මේක හරියට අර මේ අපි ගාව බැංකු ගිණුමක් තියෙනවා, බැංකුවෙත් අපේ ගිණුමක් තියෙනවා. එතකොට මොකද වෙන්න ඕනේ? මාසේ අන්තිමට අපි මේ දෙක ටැලි වෙන්න ඕනේ. එහෙම නැත්නම් කොහේ හරි වැරද්දක් වෙලා තියෙනවා කියලා අපි හොයනවා නේද? reconciliation කියලා. ඒ වගේ මේ ගිණුම් දෙකත් යම් කිසි කාල පරිච්ඡේදයකට පස්සේ ටැලි වෙන්න ඕනේ, සමාන වෙන්න ඕනේ. එහෙම නැති වුණොත් ඒ අසමානතාවයට හේතු වල ටැලි කරගෙන තමයි ඊළඟ ගනුදෙනු අපිට කරන්න වෙන්නේ. පැහැදිලිද? Yes, madam. Yes, madam. Okay. Current account. So previous note එකම තමයි තියෙන්නේ. You read it first, then I explain. All inter-transactions are recorded to the current account. Transactions between the head office and branches will be recorded through current accounts. At the end of the certain period, the balances of both the head office current account and the branch current account should be agreed, balanced, tally. ඔය ඕන වචනයක් සමාන වෙන්න ඕනේ. මොකද අපි කතා කරපු ටිකම තමයි. ඒ ඔයගලන්ට short notes ලියන්න එන්න ලියයි කියයි explain about current account.
explain the term current account in branches. එතකොට ඔයගොල්ලෝ මේ definition එක ලියන්න ඕනේ. Then following point should be noted carefully. The balance on the branch current account in the head office books is access to the head office and represent the net investment by the head office in the branch. එතකොට හැම වෙලාවෙම head office එකේ තියෙන branch current account එක head office එකේ තියෙන branch current account එක head office එකට access එකක්. මොකද ඒගොල්ලෝ තොග එවන්නේ ශාඛාවට විකුණන්න. ඒගොල්ලෝ මිලදී ගත්ත ඒවා නෙවන්නේ. එතකොට ඒක හැම වෙලාවෙම access එකක්. ඒගොල්ලන්ට වත්කමක්. ඒකෙන් පෙන්වන්නේ ඒගොල්ලෝ ශාඛාවත් එක්ක තියෙන ශුද්ධ ආයෝජනයේ වටිනාකම. එතකොට හැම වෙලේම branch දැන් ඔයගලන්ට ශේෂ දුන්න නැති වුණොත් head office branch account current account එකේ මෙච්චරක් තියෙනවා කියලා දුන්නා දෙනවා හරද බැරද කියන්නේ නැහැ. නමුත් ඕගොල්ලෝ දැනගන්න ඕනේ head office එකේ නම් මේක වත්කමක්. එනම් හරට ඉදිරියට ගෙන සටහනක් තමයි මේ තියෙන්නේ කියලා. The balance on the head office current account in the branch account is a liability to the branch and represent its capital. Branch එකේ තියෙන head office current account එක branch එකට liability එකක්. ඒ කියන්නේ හැම වෙලෙම branch එක මේ ප්‍රමාණය නැවත ගෙවන්න බැඳිලා හිටිනවා. head office එක තොග එවනවා ලක්ෂක තොගයක් එවුවම ඒ තොගය විකුණලා මුදල් ගෙවන්න branch එක බැඳී හිටිනවා. ඒතකොට branch එකට හැම වෙලෙම එක වගකීමක්. ඒතකොට අපි සටහන් කරන්නේ එක වගකීමක් විදියට. and represent its capital. ඒ කියන්නේ head office එකේ capital එකක් විදියට තමයි සලකන්නේ. The balances on two accounts should equal each other. නමුත් කිසියම් කාල පරිච්ඡේදයකදී මේ ගිණුම් දෙකේම head office එකේ තියෙන current account එකයි branch එකේ තියෙන current account එකයි වෙන වෙනම ඒගොල්ලෝ maintain කරන්නේ. නමුත් යම්කිසි කාලයකට පස්සේ බලනකොට ඒ දිනේදී ඒ දෙක agree වෙන්න ඕනේ. සමාන වෙන්න ඕනේ. Where do not the discrepancy will be due to the cash or goods in transit and errors in each ledger. එතකොට මේ දෙක සමාන වෙන්නේ නැත්නම් ප්‍රධාන වශයෙන්ම හේතු වෙන්නේ එක්කෝ මාර්ගස්ත මුදල් එක්කෝ මාර්ගස්ත තොග එහෙම නැත්නම් එක ගිණුම් එක ආයතනයක කරපු යම්කිසි වැරද්දක්. ඔන්න ඔය හේතු තමයි මේවට හේතු වෙන්නේ. එතකොට මාර්ගස්ත මුදල් මාර්ගස්ත තොග කියන්නේ මොනවද කියලා මම කියලා දෙන්නම්. දැනට මේක පැහැදිලිද? මේ දක්වා පැහැදිලිද? Yes, ma'am. Yes, madam. Okay. There are independent branches. These are the branches which are not depending on head office for the goods or cash requirement. Branch maintains its own set of books and has freedom to operate independently. At the end of each year, at the end of the year, the branch prepares branch trading account, profit and loss account, balance sheet. Then here we can tell at the end of the each year branch prepare trading account, financial position, that is clear to you, I know. Same thing again, I remind you. So they do not need to
depend on head office. They means branch does not need to depend on head office for their requirement of supply of goods. Branch can make purchases themselves and branches කියලා අපි use කරමු. එතකොට ආයි ගොඩක් හදන්න ඕනේ. Branches do not need to depend on head office for their requirement of suppliers of goods. Branches can make purchases themselves and they can also obtain supplies of goods from head office as and when they want. They can sell goods for cash. They means a branch. Yes. Now I think it's okay. Branches can sell goods for cash and credit at any price they consider profitable. Branches can retain the funds and meet their daily expenses out of those funds. Finally, if they have surplus cash in their hand, they can remit to the same to the head office. Branches keep a complete set of books for recording their transactions, so they can prepare their own trial balance, income statement, and statement of financial position. However, branches are ultimately responsible to the head office. At the end of every financial period, they are required to submit the copy of trial balance to the head office. So further, it is explaining about the things. Branches do not need to depend on head office for their requirement of supplies of goods. Branches can make purchases themselves and they can also obtain supplies of goods from the head office as and when they want. මෙතනදී කියනවා මේ දැන් අර dependent branches වගේ නෙමෙයි මේගොල්ලෝ head office එකම මතම ඉන්න ඕනේ නැහැ. ඒගොල්ලන්ට අවශ්‍ය නම් භාණ්ඩ මිලදී ගන්න පුළුවන්. Branches can sell goods for cash and credit at any price they consider profitable. ඒ වගේම ශාඛාවට ඕන මිලකට ණයට හෝ මුදලට ඒගොල්ලෝ ලාභයක් උපයන්න පුළුවන් කියලා හිතන මිලකට විකුණ ගන්න පුළුවන්. Branches can retain the fund and meet their daily expenses out of those funds. ඒකට ඒ ලැබෙන මුදල ඒගොල්ලන්ට daily expense දෛනික වියදම් සඳහා යොදා ගන්න පුළුවන්. නමුත් අතිරේක මුදලක් තියෙනවා නම් ඒගොල්ලන්ට ඒක head office එකට මාරු කරන්න වෙනවා. Branches can keep a complete set of books for recording their transactions. They can prepare trial balance, income statement, statement of financial position. එතකොට ඒගොල්ලෝ වෙනම ඒගොල්ලන්ගේ පොත් පන්තිය පවත්වාගෙන යන්න ඕනේ. එතකොට ශේෂ පිරික්සුම, ආදාය ප්‍රකාශනය, මූල්‍ය තත්ත්ව ප්‍රකාශනය සකස් කරන්න ඕනේ. However, branches are ultimately responsible to the head office. At the end of every financial period, they are required to submit copy of trial balance to the head office. කොහොම වුණත් branch එකක් ගත්තම branch එක responsible වගකීමට බැඳලා ඉන්නවා head office එකට. එම කාල පරිච්ඡේදයකටම පස්සේ මූල්‍ය කාල පරිච්ඡේදයකට පස්සේ ඔවුන් විසින් ශේෂ පිරික්සුම සහ අනිකුත් විස්තර head office එකට මාරු කරන්න ඕනේ. So inter-branch transactions, both the head office and branches record all transactions taken place between each other separately in their ledgers using ordinary accounting principles. එතකොට head office එක
සහ ශාඛාව ගත්තම ඒගොල්ලෝ වෙන ගනුදෙනු ස්වාධීනව තමන්ගේ ගිණුම් වල සටහන් කරනවා ගිණුම් කරන මූලධර්ම වලට අනුව. ද්විත්ව සටහන් මූලධර්ම වලට අනුව ශාඛාව සහ ප්‍රධාන කාර්යාලය වෙනම ඒ අදාළ ගිණුම් සටහන් කරනවා. නමුත් විශේෂ ගිණුමක් අපි යොදා ගන්නවා. ඒක තමයි අර ශාඛා හෝ ප්‍රධාන කාර්යාලය ජංගම ගිණුම කියන එක. එතකොට මේ ජංගම ගිණුම හරහා තමයි ඒ අන්තර් ගනුදෙනු සටහන් වෙන්නේ. එතකොට අන්තර් ගනුදෙනු විදියට ඒ කියන්නේ ශාඛාව සහ ප්‍රධාන කාර්යාලය අපි වෙන වෙනම ගිණුම් තිබ්බට මේක එකම ආයතනයක්. එකම අම්මගේ දරුවෝ. එහෙමනම් මේ දැන් එකකින් එකකට මාරු වෙනවා කියන්නේ අන්තර් සමාගම් ගන්න. ඒ ඇතුළේ සිදුවන ගනුදෙනුවක්. ඒක නිසා අපි ඒ ගනුදෙනු හඳුනා ගන්න ඕනේ. එකක් තමයි invoicing goods by head office to the branches. එතකොට ප්‍රධාන කාර්යාලය විසින් ශාඛාවට තොග ගැවීම. Returning goods by branches to head office. ශාඛාව විසින් ඒ තොග ප්‍රමාණයම හෝ කොටසක් හෝ නැවත ප්‍රධාන කාර්යාලයට හරවා එවීම. Remittance of cash by branches to head office. ශාඛාව විසින් ප්‍රධාන කාර්යාලයට මුදල් ප්‍රේෂණය කිරීම. Incurring expenses by head office on behalf of branches. ප්‍රධාන කාර්යාලයෙන් විසින් ශාඛාව වෙනුවෙන් වියදම් දැරීම. Payment made by branch debtors to head office. ශාඛා ණයගැතියන් විසින් ප්‍රධාන කාර්යාලයට ගෙවීම් කිරීම. ඔය වගේ මේක එකම අම්මගේ දරුවෝ හින්දා එහාට මෙහාට යන ගනුදෙනු කීපයක් තියෙනවා. මේවා අන්තර් සමාගම් ගනුදෙනු විදියට අපි සටහන් කරනවා. අපි කරන්ට් account එක හරහා සටහන් කරන්නේ. නමුත් ගිණුම් වර්ෂ අවසානයේදී අපි මූල්‍ය තත්ත්ව ප්‍රකාශනය හදනකොට මේ අන්තර් සමාගම් ගනුදෙනු හිලව් කරනවා. එහෙම නැති වුණොත් අපිට වැඩිපුර දෙයක් පෙන්වන්නේ. තියෙන ප්‍රමාණයට වඩා වැඩිපුර. මොකද මේ එක අම්මගේ දරුවෝනේ. දැන් අම්මගේ මාලයක් දුව දාලා අම්මගේ ගිණුම් වලත් මාලයක් කියලා දාලා දුවගේ ගිණුම් වලත් මාලයක් කියලා දැම්මොත් මාල දෙකක් පෙන්වන්නේ. අපි එකකින් එකක් අඩු කරලා පෙන්වනවා. Recording stop.